Bwoy. Come hold a ladder yah fi mi. Mi go up and seh mi a fix a roof yah, yuh know, 'cause mi tired a da roof yah leak, leak, yuh know. Alright. Come hold a ladder yah fi mi. Hold di ladder good, yuh know. Alright, mi a hold it good. Firm. Look, yuh see firm? Firm. A long time a roof yah. Hold di ladder, bwoy. Mi a hold it, man. Take your time. Hold di ladder now, bwoy. Mi a hold it. Bwoy, mi seh fi hold di box side, like, yuh know mi seh, move fire. Move, yuh deh big and workless. But mi a hold on pon it. Yuh, mi seh hold di ladder, ladder shake. But mi a hold on pon it. If yuh hold di ladder, ladder would not shake. Mi seh hold di box side, ladder, hold di ladder. But mi hold it firm. Mi wi do it. Mi wi box side do it. Mi seh nuh hold it, 'cause yuh mek it a shake. Alright. See, still a shake all wid mi now. Hold it, bwoy, hold it. I have hold it. Hold it. Mi a hold it. Yuh know seh yuh a one damn jackass. Yuh know seh yuh a idiot. Sorry. Move and go, man. Move. Seh fi move, yuh, I will back slap yuh.